Ioba pene 13. Tē pari nei Ioba i tāna mau hoa i te parau paetahi. Inaha, ʻua ʻite hua tāʻu mata i teie nei mau parau. ʻUa faʻaroʻo hoʻi tāʻu tariʻa, e ʻua ʻite. E ʻo tā ʻoutou i ʻite ra, ʻua ʻite atoʻa vau. E ʻore au e tuʻu i tāʻu ia ʻoutou. ʻAhiri e tiʻa iāʻu ʻia parau atu i te pūai hope, ʻo tōʻu ia hinaʻaro ʻia paraparau atu i te Atua. E feiā ʻimi ʻoutou i te haʻavare ē, e rapaʻau faufaʻa ʻore anaʻe ʻoutou. ʻAhiri hoʻi ʻoutou e māmū roa atu ē, ʻo tō ʻoutou ia paʻari mau o te reira ra. E faʻaroʻo mai na rā ʻoutou i tāʻu parau, i tēnā na, e faʻaroʻo i tāʻu vaha i te faʻatiʻaraʻa. E i parau tiʻa ʻore tā ʻoutou e parau nō te Atua, e ʻo te haʻavare ā tā ʻoutou e parau nōna. E haʻapaʻi atu ā ʻoutou iāna, e nā reira ʻoutou i te faʻatiʻa i te Atua? E maitaʻi ānei ʻia ʻimi hua mai ʻoia ia ʻoutou? E vare ānei ʻoia ia ʻoutou mai te taʻata i haʻavarehia nei? E aʻo huahia mai ʻoutou e ana, ʻia haʻapaʻi, ʻia haʻavare atu ʻoutou i te taʻata nei. ʻAita ʻoutou i hauririʻa i te hanahana nōna, ʻaita ʻoutou i roʻohia i te mataʻu iāna. E repo tā ʻoutou mau parau i haʻaputuhia ana. E pueʻa rahi vari tā ʻoutou mau pueʻa ra. E māmū noa ana ʻoutou, e nāʻu e parau, ʻa roʻohia mai ai au i te hōʻē mea ʻē atu. E aha hoʻi au e hōpoi ai i tāʻu tino i tāʻu niho? E tuʻu ai hoʻi i tōʻu ora i roto i tāʻu rima? Inaha, e pohe ā hoʻi au iāna, e tiʻaturi ā rā vau iāna. E faʻatiʻa vau i tāʻu parau i mua i tāna aro, e riro hoʻi ʻoia ei ora nōʻu, e ʻore hoʻi i te haʻavare e nā reira i te haere mai i mua iāna. E haʻapaʻo maitaʻi mai i tāʻu parau, e faʻaroʻo mai tō ʻoutou tariʻa i tāʻu e faʻaʻite atu. Inaha, ʻua nahonaho tāʻu nei parau. ʻUa ʻite au, e tiʻahia mai ā vau. ʻO vai te taʻata e mārō mai iāʻu ra? ʻIa māmū noa vau i teie nei, e pohe noa atu ia vau. E piti rā ā ʻoe mea ʻeiaha e tuʻu mai i niʻa iāʻu nei. E ʻore ai au e ora e tiʻa i muri i mua i tō aro ra. E tuʻu ʻē atu ʻoe i tō ʻoe rima, e ʻeiaha vau ʻia mataʻu i te hanahana nō ʻoe ra. ʻA parau mai ai ʻoe iāʻu, e nāʻu e parau atu. E ʻaore ia, nāʻu e parau atu, e nā ʻoe e parau mai iāʻu ra. Mai te aha te rahi o tōʻu nei piʻo e tāʻu hara? ʻO tōʻu nei piʻo e tāʻu nei hara e faʻaʻite mai iāʻu. E aha hoʻi ʻoe i huna ai tō mata, e i haʻapaʻo mai ai ʻoe iāʻu ei ʻenemi nō ʻoe? E hahae ʻoe i te rau i peʻe i te mataʻi ra, e aruaru ʻoe i te ʻaihere marō ra. Inaha, tē tāpaʻo nei ʻoe i te ʻino rahi nāʻu, e tē huri mai ra i te mau hara o tāʻu ʻāpīraʻa ra i niʻa iāʻu. Tē ʻoʻomo nei ʻoe i tāʻu ʻāvae i roto i te tāpeʻa, e tē hiʻo nei i tāʻu mau haereʻa atoʻa. Tē haʻapaʻo nei i te mau taʻahiraʻa o tāʻu ʻāvae. ʻUa pau hoʻi au, mai te mea tāhuti ra, mai te ʻahu i pau i te manumanu ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.